ווען דו גייסט דורך א depression, גייסט דורך א א ביסט אין די מאראסט, דו ליגסט אין דעם גאנצן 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 חומר, ביסט איינגעטונקן, מיינט דאך א מענטש אז די גאנצע גוטס פון דעם איז נאר ווייל באלד קום איך שוין ארויס. זאלסטו וויסן אז דארטן האסט געוואלדיגע זאכן וואס איז דא. א רעדל דרייט זיך. זאגט ער, יוסף האט געזאגט, טאטע, מיין טייערע טאטע, איך וויל זאלסט וויסן, איך האב געלעבט די לעצטע פאר יאר מיט א קאנצעפט אין קאפ, במילא קענסטו מיך trust ן, איך בין געבליבן ערליך. וואס איז געווען מיין קאנצעפט? די עגלה. איך האב געגלייבט יעדע רגע אז אפילו ווען א רעדל איז אונטן, איז עס א רגע פארן אנהייבן ארויפגיין. און ווען ווען קומסטו צום נידריגסטן פלאץ, איז פשט אז יעצט הייבט עס אן ארויפגיין. און ס'קען נאר גיין העכער, דאס האט מיר געגעבן חיזוק אז איך גיי אנקומען העכער. און ווען איך בין הויעך, איך בין משנה למלך, האב איך אינזין יעדע רגע אז ס'גייט אויף אראפ. ווען ס'איז הויעך גייט עס אויף אראפ. האב שוין געזאגט אז ס'קומט א חסיד צום הייליגן מגיד און געבעטן, רבי איך דארף א טשאק. זאגט ער, וואס איז די טשאק? מיין רעדל יעצט זייער גוט, איך וויל אריינהאקן א נאגעלע אז דא פון דא זאל זיך נישט דרייען ווייטער. ס'האט זיך געדרייט ביז אנגעקומען. איז דאס געווען א לימוד, ס'איז א מורא'דיגע הייליגע לימוד צו דארף וויסן ווען א מענטש גייט דורך א שוועריקייט, ער גייט דורך א ירידה, דיין ירידה איז לצורך עליה, דו דרייסט די רעדל קומט אן אונטן ווייל ער דארף אנקומען אויבן, ס'האט א סדר וויאזוי דער אייבערשטער האט עס געמאכט, אבער די הייליגע אפטער רב זאגט די וואך אין אוהב ישראל, זאגט די הייליגע אפטער רב אז ניין אז יוסף הצדיק האט געזאגט פארקערט פאר יעקב אבינו, נישט די ירידה איז לצורך עליה, ניין, אין די ירידה! איז דא מורא'דיגע גוטס אין די ירידה, זאגט ער שטייט אין פסוק לאביו שלח כזאת עשרה חמורים נוסעים מטוב מצרים, זאגט די הייליגע אפטער רב, ס'ווערט יעצט נער אינעווענדיג, כי הבין יוסף שיעקב אבינו ירא לירד מצרים, יוסף האט פארשטאנען אז יעקב אבינו וועט נישט וועלן אראפקומען אין מצרים וועגן די חצונים, די חצונים מיט די קליפות, האט ער אים געשיקט מטוב מצרים, שיש גם כן חלק הטוב, אין מצרים איז דא א חלק הטוב. פשט ווען א מענטש גייט דורך א שווערע מצב, ווען דו גייסט דורך א depression, גייסט דורך א א ביסט אין די מאראסט, דו ליגסט אין דעם גאנצן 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 חומר, ביסט איינגעטונקן, מיינט דאך א מענטש אז די גאנצע גוטס פון דעם איז נאר ווייל באלד קום איך שוין ארויס. זאלסטו וויסן אז דארטן האסט געוואלדיגע זאכן וואס איז דא, ווי זאגט ער ס'איז יין נשן, זאגט ער די די הייליגע אפטער רב, שלא לכן יין ישן כי יין איז סוד גבורות ודינים, אז אין דעם מצב וואס א מענטש האט, זאלסטו וויסן דארטן איז דא כוחות, פאר דעם דארפסטו זיין אין דעם, דער בן איש חי זאגט א שטארקע זאך, ברענגט דער בן איש חי אין זיין ספר עוד יוסף חי, אין פרשת לך לך פארציילט ער, בשם חכם אחד, אז ס'איז מקובל א מעשה, אז דער בן, ס'איז געווען די מעשה מיטן בן איש חי אליינס, אז די government האט אים אמאל אריינגעזעצט אין תפיסה פאר דרייסיג טעג. על לא עוול בכפו, מ'האט אים געגעבן א כאפ און מ'האט אים אריינגעיאגט אין תפיסה פאר דרייסיג טעג. עס איז דארטן געזיצן אין תפיסה און געווען זייער צעבראכן. ער האט אבער געלערנט און געדאווענט. די איין און דרייסיגסטע טאג האט מען אים ארויסגענומען. זאגט, דערציילט דער בן איש חי, אז ביינאכט האט ער זיך גע'חלומ'ט ווי ער גייט אין מדבר און ס'קומט קעגן אים א שיין א זקן מיט א שיינע ווייסע בארד און ער פרעגט אים, פרעגט אים, איך וויל דיר איין זאך זאגן מיין טייערע זקן, פרעגט ער אים צעבראכענערהייט, דער חכם אחד, זאגט ער אים, פארוואס איז זיך מיר געקומען איך זאל דרייסיג טעג זיצן אין תפיסה, דאס דורך מאכן? האט אים דער זקן געזאגט, איך בעט דיך דריי אויס דיין קאפ. האט ער אויסגעדרייט דיין קאפ און ער האט געזען דריי גרופעס פון טויזנטער קינדער, דריי גרופעס קינדער walk ן אונטער אים. זאגט דער זקן פאר דעם חכם, באטראכט די פענעמער פון די קינדער, ער באטראכט די פענעמער פון די קינדער, האט ער געזען אלע זעען אויס ווי אים, ס'איז אלעס דעם מין אויסשטעל, דריי גאנצע גרופעס. האט אים דער זקן, זאלסט וויסן, זאגט ער, אז ס'איז געווען באהאלטן אין דעם אין דעם שטיבעלע וואו דו ביסט געזיצן, זענען געווען באהאלטן ניצוצות, האבן נישט געהאט זייער תיקון, מיט דעם וואס דו ביסט דארטן אהינגעגאנגען דרייסיג טעג, דו האסט געלערנט, האסט עס מתקן געווען, ס'האט נענטער געברענגט די גאנצע גאולה, ס'האט דיך געהאלפן פאר דיין לעבן ווייטער, דו האסט נישט קיין אהנונג וואס דו האסט מיט דעם מתקן געווען. זאגט דער בן איש חי, א מענטש גייט דורך א שוועריקייט אין לעבן, מ'גייט אדורך שוועריקייטן אין פרנסה, מ'גייט דורך אנדערע שוועריקייטן מיט קינדער, זאלסט וויסן אז די מצב וואס דו ביסט יעצט, אזוי וויל דער אייבערשטער זען וויאזוי דו ביסט אים מקבל, וויאזוי אני מאמין באמונה שלימה שהבורא יתברך שמו הוא לבדו עשה ועושה ויעשה לכל המעשים, דער אייבערשטער וויל זען וויאזוי גלייבסטו מיך אין די מצב וואס איז דא, און ווען א מענטש גייט דורך די נסיון, ווען א מענטש גייט דורך די נסיון, ער שטארקט זיך און ער כאפט זיך, קומט ער אן צו א לעכטיגע פלאץ, ער קומט אן צו די ריכטיגע תיקון, די תיקון השלימות וואס דער אייבערשטער האט געוואלט פונעם מענטש, זאל דער אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר אלע געבענטשט ווערן מכל מילי דמיטב. אונז זאל מען שוין יא זוכה זיין יעדער איינער צו די ריכטיגע עליה, אונז זאל מען זיך נישט דארפן מחזק זיין אז אין דעם טונקעלען פלאץ איז אויך דא א מקום, א לעכטיגע מקום, און. אונז דארפן וויסן די הייליגע מאור עיניים זאגט דאס אייביג אז וואס די פשט איז אז א מענטש איז אין טונקלקייט האט עס א מעלה ווייל שוכן איך בתוך טומאותם דער אייבערשטער איז אין דעם darkness, אין די טונקלקייט איז דער אייבערשטער דארטן ער העלפט דיך ארויסקומען, זאל דער אייבערשטער העלפן יעדער זאל קענען ארויסקומען מיט א שטארקייט, זאל מיר אלע געבענטשט ווערן מיט בני חיי ומזוני, מיט לעכטיגע וואוילע קינדערלעך, מיט סייעתא דשמיא, יעדער זאל האבן וואס ער דארף, מיט אלע גוטע ברכות און די גאולה שלימה במהרה בימינו אמן, און א פרייליכע שבת.